Primeiru-Ministru hateten la konkorda projetu lei kriminaliza difamasaun no injúria ne'ebé inisia husi Parlamentu Nasionál. Hafoin halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara ba jornalista sira katak la konkorda ho projetu lei ne'ebé atu kriminaliza difamasaun no injúria. Tuir Xanana, iha problema seluk ne'ebé governu no instituisaun Estadu sira seluk presiza tau atensaun no tau prioridade hodi rezolve duké projetu lei kriminaliza difamasaun no injúria. Ha'u ladún konkorda kona-ba lei difamasaun tanba mosu ho imi-nia média sosiál ne'e sei problema boot liu fali agora. Agora temi de'it, la liga. Mas ita provoka buat ida ho imi-nia média sosiál sira ne'ebé falsu, falsu hela ne'e, ida maka, em vez de tribunál bá haree kazus ne'ebé rihun ba rihun sei seidauk rezolve tan, bá haree fali buat ki'ik-ki'ik ida be tolok malu, no hanesan malu, ne'e. Signifika ke Primeiru-Ministru la konkorda ka avansa? Ha'u la konkorda tanba difamasaun ne'e ita insulta oinsá. Difama to'o iha ne'ebé. Ita rona iha parlamentu, blá, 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 ita rona iha ne'e, blá, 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 mas buat ne'e, iha sosiedade laran ne'e, imi kala difama malu ne'e, maka imi hirus malu ne'e, maka tau tribunál. Oh, husi bankada CNRT. Tanba husi bankada CNRT. Não husi fali ha'u. Ha'u ne'e bankada governu. Tuir ajenda, iha semana kotuk loron 6 fulan ne'e, Parlamentu Nasionál hahú halo diskusaun ba projetu lei kriminalizasaun difamasaun no injúria, maibé suspende tiha tanba iha artigu balun lei foun ne'e la tuir kontestu lei iha Timor-Leste. Antes ne'e mós, Prezidente Repúblika deklara ona katak la konkorda projetu lei kriminalizasaun difamasaun no injúria, no deklara katak sei veta projetu lei kona-ba kriminalizasaun difamasaun no injúria ne'e, tanba konsidera sei limita liberdade imprensa no liberdade espresaun. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.